Assalamu alaikum. Onorá toó hoi faro aziya kemp 13 mazé uggúa bodda mujulís óiye. Bormar mazé Arkan Armi Rohingya koumor repatriation motherland or mazé ói faribólla. Rohingya Voice to UN Conference. Yáni Rohingyar abas ín, Rohingya ókkolor dukkór hotágan UN or ére foijjonto foóñsai fán. Ei miting ibá uddú ekkán jiníc loiyóre óiye dé. Zeén néki añára ehón dekídde 2017 mazé kintú kempor mazé aiccé dé yá. Ehón añára zodi dhet íbaré hísab goillé 8 bosórottú aré bec kempót zindigi óigiyoi, mogor toóddo kintú añárar zindigi din ba din hóraf ódde asé dé. Étolla bóliyoré miting ibá loiyóre añára yián buzáibolla saidde, añáráttu rifúzir kempót zindigi ar nalager, añáráttu zagói foredde nizor decór mazé. Hífazotor sañté zodi añára zai faridde óile, United Nation yátoba oinno oinno international communityr modot ókkol loiyóre añára nizor decót zaibólla bóliyoré redi, yían zanaibólla bóliyoré miting ibá óiye dé yá. Alhamdulillah, mujulís ibát kintú zeré házar házar manúic attend goijjé. Dhoilla bodhoilla elómdar manúic ókkol accíl, VIP manúic ókkol accíl. Zar zar boitta tete saiyé dé kintú Rohingya zati uá protection or sañté, yáni héfazotor sañté keéne Arkanor mazé zai fare, yiánoré zanaibólla bóliyoré, yián buzáibolla bóliyoré ei mujulís óiye dé. Tóile 30 tarikká ar uggúa miting óibar asé, ibáttu ar bodda óibo dé dahá zar. United Nation or hotá ki hoiyúm? Añárar Rohingya mamala yián óiye lótiyoré 2017 or fore ekkán noóile arekkán decót, ekkán noóile arekkán decót larái asé dé asé. United Nation Security Council or mazé ze uggúa miting or rum asé, bodda uggúa hall asé, íba foijjonto azur nafafán óigiyoi. Zeén néki onorá yiántu dekílaiya, Kataror uggúa miting, Yukerenor uggúa miting, yárfore dahá zadde Gazar ar uggúa miting óiye, giyé dé háilla. Ze sular mazé ei miting íbar mazé Netanyahu speech dibolla bóliyoré uiththé, ei sular mazé zedúkkun diplomats asé, dec bidecóttu zedúkkun murubbi ókkol giyé miting íbar mazé, zedúkkun manúic ókkol giyé, ze sular mazé Netanyahu speech dibar thaim aiccé, ei sular mazé zar zar boitta tete uçíyoré átot tali mari mariyoré zargói. Kiyá ítara buzí faijjé dé Netanyahur hotá íinoré honó hazot nogólibo dé yían. Mogor toóddo kintú añáráttu yían kucíc gorát táa foribó dé. Egos egos mamala yiánoré kintú United Nation oinno oinno bodda bodda council or mazé hotá yiánoré tulíbolla bóliyoré. Añáráttu nizor hók motafek, nizor safety adde security loiyóre decór mazé zoldittú zoldi zon dorhar dé yían hámaha buzá foribó. Cúkuriya, alhamdulillah, miting íbar mazé kintú zar zar boitta tete kintú bála mocuwara, bála hotá ókkol hoiyé. Assalamu alaikum.